Estábamos cocinando el animal que Lucario mató. Yo estaría pensando cómo nos pasó esto y luego Lucario estaba raro, no sabíamos qué le pasaba, se le pusieron los ojos blancos y yo y Cristo dijimos que estaba poseído, estaba haciendo movimientos extraños mientras un montón de espuma le salía por la boca hasta que dejó de estar así y él despertó preguntando qué pasó. Le explicamos pero el cerdo ya todo cocinado se movió, cobró la vida y estaba hablando en chino y ruso al mismo tiempo y sacó un cuchillo y se lo enterró. Pobre cerdo, decíamos nosotros mientras que un montón de sangre le salía al cerdo y Lucario algo le pasó, se sentía controlado y yo y Cristo también nos seguía alguien de terno negro y cabeza blanca con dos manos y cosas que salían de su espalda y atrapó a Lucario. Continuará. Bueno, eso fue todo, espero que les haya gustado.